Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O pejgamberi sallallahu alaihi wasallam beshallah. Pa vëllai manush, billa ya Rasulullah, morate ave mansar. E si o tek manush, dëlla dusha preti merëll, pa vakirailis kite vakirëll la ilaha illallah. Soske, penallo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Men qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Koji vakirëlla la ilaha illallah ka këvëllku gjeneti. Pa pokušinaj odvaja Rasulullah, aba srka peneo Allah, panali skri čip, na šti izgovorinala o la ilaha illallah ya Rasulullah. Pa o pejgamberi sallallahu alaihi wasallam uštala, džale manuše, kuvula ko kere manuše skoro, pa penale manušinge te kirelniske tan, pa dikali sar pašlola ko kreveti. Kerela le alafi, o manuš šaj kerela alafi. Pa penala leske vakere la ilaha illallah, o manuš na šti vakirala. Pa počela o pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. И сили акате некој со пенџарила кале манушем со десенгапе олја. Дали нешто десенгапе акаладиве? Па мануша јар паздена пепике никој на џанала ништо осим јак. Пенала ја Расулуллах ме џанава ако шляпе педијаја. Па и дајлеске холями. Пенала викене дија карига. Па авыла и дај. Па пейгамбери салаллаху алейхи wasallam почела пенала. Ако те дикран некој лила те максаме, фрдила леки јак. Дали тука спасинеле? Па пенала и дај, ја Расулуллах, со почеама. Мо максами, нормално ка поможи навле. Мека фрда маки јаков мате табло. Пенала пейгамбери салаллаху алейхи wasallam шунгум дека сеан холамоте максаме. Керлеске халали. Се ако ти на киргјанлеске халали, чаче о Allah ka frdalle ko джехенеми. Pa daj sar daj. Prosti ga pe čaveske. Pa Allah dozvolin ga e čaveske te vakira la ilaha illallah. Ma garna klaj dunja. Soma ga vodre te vakira. Naklo uluga dali sjan terno. Te šuštar, de šušov, de šofto bišberš, dali sjanko berša, saranda, pinda, šovar dešberš. Čače ponekogаше родителенцарта ник пари ситуација. Ем премитенаја со попхуре увена со попхаро ситуација ленцар. Оделеске Аллах вакирала да ем кетка перено берша, ма иранен ленге дури уф. Пуро мануш трпинга будке упракјапов. Тик ме триам до штар берш. Трето максами, то ми гюм ми чај. Аллах не каракала. Месо ми триам до штар берш. Хем ако те бари лума кате ко стран своем, ако живнаек шукар живото. Шајте вакераф и си ситуација ко живото, кај со чајче, сардат, сардај, нахаја само олатехан. Понегош на кинеа нешто, олате овален. Понегош на пасојнала нешто, а пена ајде не се не граду, не пе очаве. Па дури пенела пейгамбери салаллаху алейхи wasallam. Нек чевуло кова мурш, или нек чевуло мануш по широки по шик. Нек чевуло мануш по широки по шик. Нек чевуло мануш по широко по шик. Мен ја Расулуллах кој? Од ова каскере родители араклео пурипа, а на аракала олен. Од ова нек чевул по широки по шик. Со значини понижимо неково, тело пре манушенгире неково. По кобор дикаја, субханаллах, о родителја пуриле. Ленгери кичме бангиле. Ленгери бала парниле. Па дикеја, од максиме на ферминелале. Еко дарна ковена, еко ројна марина, те дике, хале, пиле, чивдели, ихсили нектатин тенджерате ам. O максиме амаре, амен авдео мурша, саодва мурш, амен са мурша, хаја, кераја, одморија, аотија, асатија. Кере на зони најте почај ситмен лектатите джерамиде, халел не мару. Одвата на амаро хали, одвата на амаро стајне. Аллах субхану таала никој пути наламен. Аллах џавоти вакрат дека се муслимани. Те воле кефири капена вајди кефири. Сар муслимани агар това, Аллах никој пути наламен. Hem kozum dersi te kera, hem kobor puti te spomnina. La shunaya. Akertano insani peno Allah ko Kur'an. Innal insana li rabbihi lakanut. Čačeo manuš tano sprema po gospodari, nezadovoljno.
Па сарка ова задоволно спрема маре родители. Чудно. Трианда, саранда, пинда, шовардеш берш. Дикаелен, шунаелен, шајте звоненалинге, текералинге. Ништо. Дури ако шајемен ленцар. Па таман на кена опуре и дуња, а ровај. Соски ровај. Джане соски ровај? Соски панделот ке ко даре дженете скоро. Одолиски ровај. Соски джане дека кирган неправда спрема ти дајто дат. Коркори джане одува. Джане ке дела песке боршим пенела пекамбери салалаху алейхи ва салем и дова на одбинела пе. Ко моменти ке дела песке боршим, хем ке твазеате ваставим ке реа дова, Алла на одбинела одија дова. Па вакирала пестие клафи и дај ке чунгарала вазнете васта кер дова. Алла неко потинала мен соте вакирав. Дисаве амендар парунге пе пурен. Па сиклиле пе грешкендар. Хем ако одија школа со сирена канана, значи ни ништо више. Бут амендар панда чекирала од ова девете парунеле. Хем на мангајате сиклова. Соте кера, и си киамецко деве, одва киамецко деве, одолеске да кава пучле. Сарна клано вактите дијаја, сарна клано вактите даде. Ама дехран модатано бут холамо. Джакинеске одва со мангала. Шајтано мераклија шенге, джакинеске кшужоше. Мераклија гудленге, джакинеске нешто гудло. Мераклија сотаджна, килнеске одва со мангала. Пеноло пекамбери салалаху алейхи ва салем. Поклонинен тумен. Се опоклони бе, баракирало мангипе. Па со баракирало мангипе, дуракирала и мржна. Чим сан холямо ти дајате даде, че акилнинге поклон. Ти дај, амин джане амари даја дома кице, алхамдулилlah. Че акилнаке. Сарва клапе одола, наджинава сарва клапе ола бештекија, велушке чурика. Ми дај бера клика сам ке букинге. Одола сетија, вазне, фигуре. Субханалlah, ек усу сивачи. Джане амин Дайсен, джакинте дајкек дайсен. Лакри кичма бангелина, валяните ромнаке дайсен, джакинте ромнаке дайсен. Тируни па на терни шај кирла пе права. Кинте ромнаке дайсен, лакри кичма бангелина, гер барем шајте усесивено. Чим веч на джаја, туте усесивенете дајке, джакинте дајкек дайсен. Баре мате бангел лакри кичма. Еке о ислам со сикавами. Ситница, баро ко Аллах. Аллах спамталнико потиламен. Саламу алейкум рахметуллах.